Wb tuaj mus koom tus phooj ywg na, coj nej mus saib lawv ua dab tsi. Ua kawm sav, ua rau tus noob no, tus noob tub hluas mus kev no ntag. Nws me lawm. Niam tus zuj tus no, cov phooj ywg cov no, nws pog yog tus ntawm no. Cas tsis kaw qhov rooj no, kaw qhov rooj no thiaj li tsaus ntuj mas yog. Tshuav tsaus ntuj mas yeej lawm zem poj. Cov me noob los. Ab me laus no me. Ok, zoo siab na. Ob tug no yog ob tug muam los? Ob tug muam tag nrho los? Peb tug yog tag nrho los? Ces ib leeg tub xwb. Ob leeg tub los? Yog. Nej mus hu nkauj kuv thaij nej pab. Nej mus hu nkauj kuv thaij nej pab. Hu nkauj lawm. Kuv tus thaij kuv mam xa nej saib thiab mas nej tsis tas thaij li os. Zoo siab koj hnub yug na. Xav tau dab tsi na? Lawv ib tug hluas nkauj yom. Nyob, nws siab los tseem nug thiab los. Zoo siab los. Cas tseem tab yog kuv tus tub thiab na. Tseem txaj muag rau kuv tus tub thiab. Thaij no pem toj ces ci ci tag zog thiab. Tseem laiv ntsej muag. No ces saib ntsis los noj dab tsi na, mam coj nej mus saib na. Tab tom thaij duab, cov nej cov muam tsis nug thaij duab ua ke na. Cov muam thiab cov phooj ywg. Ab me, mus thaij duab. Ces nej tsis muab mus yos khoom khuam los rau ntawd thiab na. Kuv thaij ntawm no. Tau ib pliag na. Cov no tib cov phooj ywg cov me nyuam hluas nkauj tsis tau muaj txiv li na. Twb nyiam lawv tab sis cas tsis pom zoo, qhov rooj ntsa ntsa. Tus no tsis yog tus muam, tus no yog tus ab me tus phooj ywg. Ab me tuaj koom ab me tus phooj ywg. Ab me, koj puas tau yuav txiv na? Tsis tau los? Muaj cov mob peb leeg ces yuav tau khiav no thiab noj si. Yus tseem txom nyem ces ua no los yeej zoo siab. Cov nej cov muam nej tsis muab yeej tej tsis pleev nws ib teg na. Nej cov muam ces nej mus pleev tsis tus aib ntag. Ua li kuv tuaj txaj txaj muag ces yeej tsis kam. Nyuj los. Muaj li cas los peb tuaj heev ntawd mus es txhob xav, txhob muab ua ib qho kev xav loj loj rau peb sawv daws thiab. Hnub no yog peb tuaj kom kev lom zem, hnub no yog peb tuaj kom ua ke ua kev zoo siab rau tus dab laug Kws kom los txuas rau hnub no yog ib xyoo puag ncig rov qab los txog rau hnub yug. Tag kis mus yog hnub yuav pib lub tsiab mus ntawm tus dab laug Kws lawm. Yav tas los ntsib kev nyuaj kev phem li cas los thov kom dhau mus rau yav tag, tag kis zoo siab los yog tias pib lub xyoo tshiab ntawm tus dab laug kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab tsuas ntsib yam zoo zoo rau tus dab laug lub neej xwb no na. Ces kuj ua tsaug ntau rau sawv daws cov Tus hais los tom no tus yawm yij, tus dab laug tus zoo ib sab, niam thiab txiv. Ces ho pas npias no tuaj mus ua tsaug rau sawv daws na, thiab tshaib plab los kuj yeej muab diav noj mov tau ib yam nkaus peb hnub no peb yuav koom mus ib hnub. Xwb txheeb tas kuv twb hais ib zaug lawm thiab, rov qab hais dua ua tsaug rau niam thiab txiv neb ob tug thiab tab tab kom tau zoo li qhov vaj hauv tsev qhov twg swb los tej zaum dhau no mus ntshe neb yuav yog tus saib tus xyuas mus tso kuj ua tsaug rau neb thiab na. Wb twb tsis muaj dab tsi cav, yog nws cav rau nws xwb ces wb twb tsis muaj niam yog txiv. Tej mas nws, txog nws los koj mas peb ua rau nws no. Peb twb tsis paub ua. Tej kom peb tos, tej kom peb tos tuaj no mas nws twb tsis qhia. Tib co zoo nkauj zoo nraug yam nkaus, tsis muaj cov laus. Cov laus kuv txhais tes peb leeg ho. Tib co hluas nkauj. Noj mov lauj, vas na txhob cia noj mov, noj mov na. Sib txawj thaij los, los koom los saib peb los koom peb. Peb noj mov. Cov hluas nkauj, hluas nkauj tib pab hluas nkauj. Peb rau, xya, yim, yim leej hluas nkauj. Ho cov tub hluas ces muaj plaub leeg. Noj mov tso lawv noj tag kuv leb tsawg.